silencio. Es extraño tanto silencio. En el país de los bocinazos, las risas, el merengue y el saludo escandaloso. Pero si prestamos atención, hay otros sonidos que con el bullicio de la rutina se pierden. Aprovechemos y volvamos a escucharnos, a mirarnos, a compartir, a descubrirnos. Aunque no nos veamos, todos estamos presentes, preparándonos para salir hacia un futuro mejor. Detrás de cada puerta, junto a las ventanas, haciendo nuestra parte. Si nuestro mundo se hizo pequeño, nuestro esfuerzo y deseo de ayudar se hizo más grande. Juntos vamos a superarlo, sentirnos hermanos. Vamos a sumar todas las manos para agradecer a los que hoy se sacrifican por nosotros. Y la espera será esperanza, la humildad nuestra enseñanza. Y sin máscaras volverán las sonrisas, y sin guantes los abrazos y caricias. Por difícil que parezca esta crisis, la vamos a superar como lo hemos hecho antes. Con Dios marcharemos y como dominicanos triunfaremos.